Uus päev, uued mängud ja uued panused ka meie poolt. Täna siis PSG, Manchester United ja Porto ja Rooma omavahel vastamisi lähevad. Hakkame kõigepealt sellest PSG ja Manchester Unitedi mängust peale, Toomas, ega Solskjaeri elu on seni olnud selline nagu mõnus sõit seal Manchester Unitedi peatreeneri kohal, aga nüüd on nagu selle sõidu või buss on tühi, et sul ei ole nagu inimesi, keda väljakule panna. No mõnusaks sõiduks nimetavad seda muidugi ainult amatöörid, kes ei saa aru, kui raske on ühe jalgpallitreeneri elu, eriti peale seda, kui eelmine on üritanud tõestada läbi terve hooaja, et selle satsiga ei ole võimalik midagi teha, siis tegelikult Solskjaer on saanud ikkagi väga ilusa seeriaga hakkama. Selle seeria sees on üks õnnetu, eks ju, tõrvatilk. See on see sama... Kõige tähtsam. See sama, jah, meisterite liiga siis esimene R16 mäng kodus Old Traffordil PSG vastu, mille nad 0-2 kaotasid. Ehk et tänase mänguure tulles kogu Solskjaeri sellise ilusa seeria tegelikult rikub ära nüüd see, mis suure tõenäosega siin... printside pargis juhtuma hakkab. No tal on tegelikult ikkagi taganemistee on selles mõttes olemas, et ta saab öelda, et aga mul ei olnud tõesti kedagi väljakule panna. Ja ma loen ette, sest see nimekirja, see on täiesti erakordne, et ühes tipptiimis on korraga katki ikkagi no, terve koosseisu jagu mängijaid. Herrera, Matic, Lingard, Mata, Martial, Valencia, Darmian, Pogba ei mängi kaasa, kuna ta sai punase kaardi ja kas Alexis Sanchez sai ka vist nüüd vigastada ja keegi on veel puudu? Ja Phil Jones on haige. Alexis Sanchez sai põlve vigastuse viimases Southamptoni mängus, mille nad 3-2 jälle võitsid. Tänu sellel on siis Solskjaeri seeria, ütleme välja ka need numbrid, on siis 16 mänguga 13 võitu, 2 viiki ja 1 kaotus ja sama PSG vastu. Kaotus on siis ainuke, kus Solskjaeri käe all on meeskond pidanud kaotusega lahkuma. Nii et tõepoolest on keeruline hetk. Ainuke lohutus on siis Manu meeste jaoks võib-olla see, et eks me teame, et Neymar on juba siin rohkem kui kuu aega vigastatud. Cavani on mingisuguse küsimärgiga, kuigi Cavani on trennides kohal olnud, nii et ei tea, kas sealt mingisugust abi tuleb. Igatahes on seis selline, et mina küll ei julge siin Manchesteri meeskonnale edu ennustada. Pigem lähen nagu julgelt ennustama, et kodumeeskond enesekindlalt võtab siin veel ühe võidu, aga mu pakkumis või mu petti läheb sisse see, et nad löövad õige mitu väravat, ehk üle 2,5, vähemalt 3. Selle koefitsient on 2,6 ja kui ma hüppan siit kohe teise mängujuurde, kus ma ütlen, et Porto eest lööb vähemalt ühe värava Moussa Marega, siis tuleb kokku kombo bet 6,37 ja BetSafe tegi sellest 7,6. Nii et kui te olete julged ja need kaks asja panete rivisse, siis on väga, väga jõuline raha tagasi tulek. No minul jälle on nii-öelda tagasihoidlikumad ja vähe sellised mitte nii utoopilised amatööripakkumised, et lahmime umbes ja saame pihta. Ma panen nagu rahulikult ja ütlen, et selle mängu siis PSG kodus võidab. Miks ma seda arvan, sest et Inglise klubide vastu on nad ilma kaotused 3 võitu, 3 viiki kodus, ühtegi korda nad kaotanud ei ole, see korda nad ikkagi selle mänguga ilmselt võidavad. Ja teises mängus ma panen, et Porto kodus võidab selle kohtumise Rooma vastu ja kokku tuleb sellele koefitsent mitte väga suur, aga selle eest ikkagi magus 3,8 ja ma arvan, et see pihta saamine on ikkagi ainult selline vormistamise küsimus. No nii on, PSG edu ennustada on võib-olla selle võrra veel lihtsam, et kuigi me teame, kõik nad ei ole ju tegelikult nagu sellist absoluutselt nagu tipp tule, noh, ütleme nüüd nagu tipp resultaati meistritliigas teinud, nad on jõudnud üpris kaugele enamuskordi, paar viimaskorda küll siin samas R16 toppame jäänud, aga nad ei ole mitte kunagi jäänud hätta, kui nad on esimese mängu võõrsil võitnud. Seda on juhtunud PSG läbi ajaloo tervelt 15 korda ja kõik need korrad on nad ka kodus selle asja pärast ära vormistan, nii et raske uskuda, et selline seltskond nagu PSG täna seal väljakul ringi jookseb, et nemad võiksid libastuda. Samas, kui Tottenhami meeskond me teadsime, et võõrsil eriti hästi ei mängi, siis Manchester United, Manu fännidele kindlasti on see ikkagi väga hea uudis, et Manu mängib võõrsil väga hästi ja 8
viimast mängu on nad võõrsil võitnud. Kõikide sarjade peale kokku. Nii on, jah, et noh, mingi väike lootus on, aga ma arvan, et kui me tuleme ringiga selle päris jutu algusjuure tagasi, siis just nimelt see, et sul on nagu pooled mehed on katki, noh, see teeb ikkagi manu ülesande väga, väga raskeks ja meeskond, noh, ütleme nii, et PSG, kes koduses liigas, noh, teeb jälle ajalugu. Ja noh, me kõik teame, et see on neil vahel nii-öelda tagasi lööke annud, ehk et see koduses liigas selge üleolek teises. Täna see, kuidas ollakse uus Prantsuse liiga rekord on tehtud sellega, et 26 mänguga 71 punni, nii ei ole mitte kunagi veel Prantsusmaal juhtunud. Ma arvan, et omal veidral moel aitab PSG-t selleks mänguks mentaalselt ettevalmistada see, et nädalavahetuse võit ka Eni vastu tuli tegelikult raskelt. Mbappé kahte väravat läks seal vaja, et 0-1 välja tulla ja 2-1 võit võtta. Ehk et mida ma üritan öelda on see, et kui kogu aeg ma olen arvan rääkima, et PSG on liiga, elu liiga lihtne ja tänu sellele nad Euroopas võivad kergesti ebaõnnestuda, siis täna konkreetselt selle mängu kontekstis see ei päde. Teine mäng Porto ja Roma võib olla küll täna õhtul selline, kus esimese mängu kaotaja ehk Porto meeskond kodus keerab selle asja Rooma vastu enda kasuks. Porto on läbi aegade olnud kodus ülitugev. Samamoodi on Rooma kodus alati tugev, aga Rooma on võõrsil hästi kehvasti mänginud ja võib arvata küll, et see 2-1, mis Rooma kodus kätte sai, äkki ei piisa täna. Meil on huvitav situatsioon mõlemad. Need satsid tulevad siia mängule kaotusega koduses liigas. Porto sai siis tappa Benfica käest ja Rooma sai valusa 0-3 kaotuse linnaderbis Lazio vastu. Nii et, ja noh, kui derbimäng on nii ehk naa, eks ju tuline, siis tegelikult seal arvestades ka, et nad on seal 5.-6. Koha peal, ehk et seal meistrite liiga joonest allpool omavahel, kas Lazio on üks mäng vähem peetud, 3 punni nüüd vähem, nii et nad tegelikult on nagu ühe pulga peal, nii et see mäng ei olnud lihtsalt suvaline derbi, vaid ka arvestades seda meistrite liiga positsiooni, noh, siis see oli väga tähtis mäng. Nüüd tullakse 0-3 kaotusega siia, sul on küll 2-1 edu enne kordusmängu, aga Porto tõepoolest enne seda kaotust oli võitnud meistrite liigas järjest 5 mängu järjest ja 24 kaotuseta. Et see tundub küll seal selline nagu natuke nagu anomaali, eks ju, ja Porto oli ka kodumängudes oli alagrupis väga tugev, võitis kõik 3 kodumängu, nii et Roomal saab olema väga raske. Ja ta võitis, et ju tegelikult ikkagi nagu üsna kindlalt, et kui Galatasaray vastu tuli 1-0, siis Moskva Lokomotiiv ja Schalke 4-1 ja 3-1, ehk nad löövad seal ka palju väravaid ja täna on neil ka, noh, piisab isegi esialgu ühest väravast. Kõik need 3 skoori, mis alagrupis tulid kodus, kõik täna sobiksid. Mina lihtsalt, et oleks natukene põnevam ja ka teil võib-olla kodudes kaasa mõeldes. Põnevam ikkagi kodumeeskond alustab kaotusseisust. Just, ehk et ma usun, et Porto võidab sel mängu, aga lihtsalt bettingu mõttes, et oleks põnevam, siis ma läksin veidi teist teed mööda ja ma julgen ennustada väravalööjad, nii nagu ma ütlesin, et ma arvan, et mees, kes lõi alagrupis 5 väravat, ja lõi detsembris 6. mängus 8 väravat, siis see mees võiks ka täna skoorida. Miks see skoorimise bet oli ainult 2,4 sel juhul on see, et peame ausalt üles tunnistama, et peale seda detsembriseeriat 10 mänguga lõi ainult ühe, nii et päris sama tempokalt ei ole mehel läinud. Ja see mees on Moussa Marega. Moussa Marega, jah. Kui Moussa Marega skoorib, siis ma olen ikkagi väga hästi pihta saanud. Ja lihtsalt Rooma fännide kurvastuseks tuleb öelda, kui ma sissivaatus ütlesin, et väga kehvasti Rooma mängib võõrsil, siis playoff mängud eelmisel aastal me mäletame, kuidas läksid, kõik kaotati ja üldse viimasest 8 mängust võõrsil on nad ainult ühe võitnud, ühe viigistanud ja 6 kaotanud, nii et see saab ikkagi olema Roomale kõva tulemine, kui nad täna ära hoiavad selle. Nii on, jah. Porto peatreener teadupärast siis Sergio Conceição ise mänginud omal ajal Lazio eest, nii et tal on oma selline väike emotsionaalne nagu ajalugu ka Rooma vastu mängimise mõttes, nii et ma arvan, et sellised väiksed, aga nunnud nüansid on selliste mängud juures väga tähtsad. Ja mulle veri on viimasega populaarne, siis veri tuleb ninast välja mängida täna Roomal, et see mäng ära hoida.
Aitäh, et vaatasite ja kohtumiseni siis juba järgmisel nädalal, kui uued paarid mängima hakkavad.